В эфире Радио России Дагестан. Ххирасса лакрал миллат. МахӀачкъалалив FM 103,8, Дарбантлив 104,9, Хасавюртлив 101,5 зуйн саламращал Дагъусттаннал хавар дутӀисса информациял программа дачин дувну бурана Оксана Султанова. Режиссёрнал пультра чӀябура Светлана СейдхӀусейнова. ЦалкутӀал муьв бумунния. Дагъусттан Республикалул БакӀчи Сергей Меликов хьуна авкьунни Ухсаннил Кавказрал федеральный университетрал бакӀ дургьуминнащал. Дагъусттан Республикалул хӀукуматрал председатель Абдулмуслим Абдулмуслимовул тӀайра дурккунни коммунал хозяйствал далкӀинттуннисса хӀадуршинна халдигьлайисса совещание. Дунияллул хаварду. Утти вайннай ва цайминнай хӀартар зану бусанну. Дагъусттан Республикалул БакӀчи Сергей Меликов хьуна авкьунни Буйнакскаллал районналул бакӀчи Уллубийхан Мурзаевлущал. Хьуна бакьаври районналул бакӀчинал бувсунни районнал администрация разийну бушиву хасса арали операциялув ивкӀусса МахӀач Сайкумовлул нитти буттал пикрилущал. Лувмул Къазанищилий мунал цӀа абаддуллалисса ахъулсаннул багъ бугьан, сайки 50 мурх. Бувсунни районналий бакьин буллай бушиву стадион ва Ялувмул Къазанищилий гӀурчӀан спортрал объектру буван тӀий бушиву. ЧӀалкъав хьуну Уллубийхан Мурзаевлул миннатрайн бувну Дагъусттан Республикалул БакӀчи ийан тӀийур му муниципалитетрайн. Дагъусттан Республикалул БакӀчи Сергей Меликов хьуна авкьунни Ухсавнил Кавказрал федеральный университетрал бакӀ дургьуминнащал. Ухсавнил Кавказрал федерал округрал президентнал вакил Юрий Чайкал бигарданин бувну вуз ккаккан бувну буссия оборонно-промышленный комплексрал зузалт хӀадур буллан. Хьуна бакьаври 200 чулухасса кьутӀи дунни Дагъусттаннай му чулухуннайсса проект щаллу дансса. Дагъусттан Республикалул хӀукуматрал председатель Абдулмуслим Абдулмуслимовлул тӀайла дурккунни коммунал хозяйствал далкӀинттуннисса хӀадуршинна халдигьлайисса совещание. Муьв гьуртту хьунни коммунал хозяйствал далсса буллалисса властял органнал кайлувчитал МЧС-рал зузалт. Совещание тӀитӀлай премьер-министрнал кӀицӀ бувнни регионнал кайлувчитуран ва масала агьамсса бушиву. Муниципал сакиншиннал давжа кахавул объектру 1 мур июльданинин хӀисаб бувну хӀадурну бур 20 процентрал, шагьрурдаву ва районнаву хӀадурну бур 58 миллион квартирардал фондрал. 145 котельныйрду, шамма агьаммий гъилишив дулайсса пунктру, бакьин бувну бур 191 километра гъилишив дачиндайсса 2602 километра шинал ва 1679 канализациялул бургъурду. Даххана дурну дур 29 километра духхьусса шинал сетьру, 5 километра канализациялул сетьру. Уттигу дуван багьлай бур хъинну хъуннасса даву баян бунни мунал. Заседаниелий жакахавул объектру кӀинттуннин хӀадур буваврил доклад бувккунни Дагъусттан Республикалул хъатри баврил, архитектуралул ва жакахавул министрнал хъиривчу Александр Нестеровлул. Мукунмацал ва докладру бувккунни цайми гьурттучитуралгу. Дагъусттан Республикалул миллатирттал политикалул ва динналул иширттал министр Избербашлий хьуна авкьунни хасса арали операция лувдуминнал кулпатирттащал. Хьуна бакьаври бия Избербашрал мэр МахӀаммад Исхаков, Дагъусттан Республикалул БакӀчина чӀявсса бугьараминнал советрал председатель Ибрагьим Ибрагьимов, ХӀажиевлул цӀанисса заводрал директор Абдулвагьаб Папалашев. Энрик Муслимовлул Дагъусттан Республикалул БакӀчи Сергей Меликовлул чулухасса салам буллунни ливтӀусса аралитурал кулпатрахьхьун ва миннан жижара бунни. Барчаллагьрал махъру увккунни халлисса вивчусса арсру тарбия бувну тӀий. Дагъусттан Республикалул Халкьуннал Мажлисрал председательнал хъиривчу Камил Давдиев кӀулшив дулаврил парламентрал комитетрал председатель Елена Павлюченкощал ва жагьилтурал иширтталсса байсса комитетрал председательнал хъиривчу Марина Котенкощал ивунни МахӀачкъалалив капремонт дуллалисса кӀулшив дулаврил идарардайн. МахӀачкъалалал кӀулшив дулаврил управлениялул начальник Мурад Шафиевлущал мий бивунни 31 мур ва 32 мур школардайн. Делегациялул хал бунни дарсру дихьайсса классру, дукра дувайсса блок, актовый ва спортивный заллу. 200 школа бувсар, 110 ацӀра шинал хьхьичӀ ва цӀулаган багьлай буссия. ЦӀана федерал проектрайн бувну шикку даххана дунни магъи, инженерный сетьру, тукӀрал халлу, кьатӀату ва вихду лайбур ремонтру. Амну Елена Павлюченкол бусаврин бувну, Дагъусттаннай му программалин бувну 10 гамбул лайбуссар 441 объект, миннува 84 МахӀачкъалалив. Камил Дабдиевлул чӀуру-чӀяв бунни давурттив анавар дуккан дуван аьркиншив ккаккан бувсса чӀумуй. Мунал кӀицӀ бунни гӀурчӀу цӀусса дуккаврил шинал 10 гам бувсса чаннасса классир давун буххан аьркиншив. ЦӀана давурттив анавар дуккан дурнунай дур кьай ххира хъанай дунугу. Депутаттурал цаппарасса диял дакъашивуртту ккаккан дунни ва ми анаварну дакьин дуван багь лайбур. Республикалул Росгвардиялул зузалтрал регионналул ФСБ-лул пограничный управлениялущал ва балугъ бугьаврил федерал агентстволущал гьуртту хьунни анаварсса цӀухла бихьлахьисса мероприятияр даву шинал ресурсру ядуллалисса. Ми мероприятиярду тӀайла дуклай дуссия Каспий хьирив мартрай июнналин бияннин законналин къаршисса балугъ бугьаву ялун личин бан. Гьасиллайн бувну браконьертураща зирххьуну дур 45-личӀисса техника, 1600 метра балугъ бугьайсса сеткар дал, му бакъассагу хьиривун ита бавкьуну бур 1406-сса балугъру. Пятигорскаллал Лермонтовлул цӀанийсса паччахӀлугърал музей-заповедникрав тӀайла дуркунни Расул ХӀамзатовлун турша-шиншаврин хас дурсса выставка. Выставкалий ккаккан дурну дия ПатӀимат ХӀамзатовлул цӀанийсса суратдишай магьирлугърал Дагъусттаннал музейравасса суратру. Экспозициялив ккаккан дурну дур 62 иллюстрациярду Дагъусттаннал ва Аьрасатнал художниктурал Расул ХӀамзатовлул произведениярдайну дирхьусса. Выставка тӀитӀаврив гьуртту хьунни музейрал директор Ирина Сафарова, шаирнал душ СалихӀат ХӀамзатова, Пятигорскаллал библиотекалул директор Василий Бандурин ва цайми. Выставка тӀайла дуклакиссар «Культура» тӀисса миллатрал проектрайн бувну ва тӀиртӀуну дикӀантӀиссар 84 августрайнин. Жу бусарду цӀусса хабарду. ТӀи бичӀи дишира хъирирсса передачалухъ.